Kardom Karbi Anglong arat. India pen kaphere meme nei adim konatlo pulo tangte Bhangarh Fort pu henlo. Konatlo labangso Bhangarh Fort kedo ke. Lapen ke halaso adim la-an kaphere meme thulo, mate la-an risk do thulo, even government atum ta mate la sorkar atum sitame hadak a-boat tartanlo. Arni kangsamlo pulo tangte hadak lutdam longle mate dam longle pulo. Kopi apotlo, ahok ahak hadak kaphere meme ason doma, ahok ahak hadak hi-i mate pine karjong langno doma, lahai kadokave alam ilitum chethan ponnang. Lapen ke a-history mate aphurkimo kopilo, hala sitame ilitum tihek pen chethan ponnang. Lapen ke hadak monit atum kedam longtang atum kopi pilo alanglitum kepho, halaso alam sitame chethan nang. Lapen ke a-legend, English pen ke legend pusi pulo, hala monit atum kabonda atomo lone mate ahok atomo lone sitame English pen abang ke legend pusi pulo. Halaso kaphere meme atomo amukha sitame ilitum chethan ponnang. Bangso Bhangarh Fort konatlo pulo tangte lake Rajasthan along. Nanglitum sitame chinilo Rajasthan kopi adimlo pulo tangte. Ilitum Rajasthan pu amen karjulong penlo pulo tangte ilitum mathapo hadak ke sangti si ke-ong pu. Sitame sangti adim saide lapu kali, hadak sitame ilitum ason longle do. Lasi bangso Bhangarh Fort lake Rajasthan along Jaipur pu alongsi halabangso Bhangarh Fort ke dolo. Lapen ke 17th century ahutsi halabangso a-city mate bangso Bhangarh Fort ke selamlo. 17th century aningkan abang ke 1573 AD along. Aphrang la 17th century ahut abang ke halabangso adim lake mepik, langmepik. Lapen ke hadak palace, palace pu ke English pensi neli ningje ponlo, palace lake recho atum kedo ahem. Halabangso ahem sitame do, lapen ke market, market sitame do, hithi sitame do, mepikpik hithi sitame do, lapen ke temples mate mandir hai sitame do. Lapen ke hadak kenangji ason an sitame do. Sitame non jongsi ilitum langdamlo pulo tangte hadak ke lahai ahem ban, amondir ban, lahai wall an sitame kanghangtang a-wall si theklongji, kanghangtang ahem si ilitum thekpon longji. Nanglitum jongsi damlo pulo tangte, neli sitame damdelang, sitame a-video kelang pen ilitum chiniponji hadak phere meme. Ingsamri ingsamdem monit atum sitame hadak ave. Lapen ke even la marat mareng api hadak dopik. Marat mareng api sitame ajolo pulo tangte halabangso a-Bhangarh Fort along pen abang ke damlap titi. Anerlo apor vangpo, ajolo pute chedamlap titi. Bhangarh pu adim kopi apotsi famous retlo. Asia angkang an sitame la Bhangarh Fort ke isi kaphere meme nei adimlo pusi jongponlo. Lasi kopi apotlo. Haladak kachethang-i ke lake labangso a-historical place mate bangso a-Bhangarh Fort langmepik lapu apot ke kali. Halabangso a-Bhangarh Fort kachethang athe ke hadak phere meme ason dopik. Hadak ajo jongsi damlo pulo tangte hadak phere meme ase sitame arjupon longji, prekjam prekjam ase arjupon longji. Lapen ke pine pena aharchi ason, monit aharchi ason sitame thekpon longji, lapen ke komane arloso ason sitame ilitum thekpon longji pusi puponlo. Lachot ta kelang komane hadak akeng kedam, footstep, komane akeng kedam lason ase sitame arjupon longji, lapen ke komane hangret, hang pasar langret, lason ase sitame arjupon longji ajolo pulo tangte. Lahai kadokave apotsi India along pen kaphere meme nei adim ke Bhangarh henlo pulo. Lapen ke even Archaeological Survey of India alanglitum ahin pen sitame pangdakponlo mate hadak signboard sitame bitanlo. Arni kangsamlo pulo tangte mate la arni chilut-etlo pulo tangte hadak madu sitame lutdam longlelo. Nanglitum arjulonglo ma lason adim, arni kangsamlote hadak ke lut masi lut longle, dam masi dam longle pu adim nanglitum arjupon longlo ma? Laso alam dokok pusi monit atum la-an susisi aning arlo kaphere so abang ke dokoklo. Non abang ilitum chethan dam nang, bangso Bhangarh along isi atomo do, famous atomo. Isi sose hini ne do, sitame kechengsi ilitum isi atomo ilitum chethan nang. Halabangso atomo ke lake inut arechopi Princess Ratnavati pusi puponlo. Princess Ratnavati alangli ke arje mepik. Halabangso a-kingdom mate halabangso alongri pen arje kemenei abanglo. Lapen ke recho atum, hadak do-an arecho atum sitame alangliphan kachepachorji aphansi ninghanglo. Aning dokpikpiklo. Sitame bangso Princess Ratnavati abang aning dokde. Inut atantrik do, tantrik pulo tangte la black magician lo, alangli jadu kethek abang. Alangli men lake Singhia pu henlo, bangso atantrik amen ke Singhia pu. Halabangso atantrik abang, alangli perfume alongsi alangli black magic pen alangli pine montro kuridetlo. Alangli pine pheremdetlo. Amatsi arnisi abangke bangso a Princess Ratnavati abang perfume mate la scent pusi ilitum kipu pulo. Bangso a scent kachonam damji aphan hithi damlo. Halabangso ahutsi bangso a scent abangke alangliphan lodun plotlo. Sitame halabangso Princess Ratnavati sitame reset. Alangli chinidet. Alangli sitame asap-o ke ajakong do pu kachini ajakong. Amatsi labangso a scent along, bangso a perfume along pine kechokche do pu chinilor ma alangli arlong long ingthudak. Bangso arlong long ingthudak ma halabangso a scent lapen halabangso black magic pen kepherem tang apotsi halaso arlong longsi bangso a scent abang alang abang arlong longsi rokoklo. Chinghang daklo, a scent abong abang chinghang daklo. Amatsi bangso arlong abangke konglong voivoi ma halabangso a tantrik aphan amatsi koibop. Konglong bop. Bangso a tantrik abang thithe angko isi ahirjuno pitekangdet pusi puponlo. Alangli ahirjuno pidetlo, bangso a city, bangso a kingdom, bangso ahavar ke monit atum do-an sitame inut nata ning kangsam longlelo pulo. Lapen ke hadak pijo pijo pen bangso a city ke ingsamri ingsamdem pa monit inut sitame avedetji pulo. Alam abang lasonlo, bangso a tantrik sitame aning doklo. Sitame bangso a Princess Ratnavati abang alangli aning dokde. Laso apotsi bangso a tantrik abangke bangso a perfume mate a scent alongsi alangli montro kurilo. Bangso a perfume jongsi a Princess Ratnavati abang chivitlo pulo tangte tantrik aphan aning dokpo pu alamlo. Sitame Princess Ratnavati abangke chepareset mate alangli reset. Labangso det aphi, bangso tantrik abang ahirjuno pidet aphi, alangli ahirjuno pinangkoklo athe arlong alangliphan koiboplo. Amatsi alangli ahirjuno pidet pen aphi abangke halabangso a city along tomon langno japdetlo. Kopi atomon langno tong kejaplo ne sitame hadak monit atum virlaplo. Inutnat sitame avedetlo. Hadak ke isi kaphere meme asonsi mandetlo. Lake isi a legend lo. Isi a legend mate isi atomo dothulang, lake Princess Ratnavati pen aphrang atomo alam abanglo lake. Inut a sadhu dolo. Halabangso a city along alangli sadhu ahem dolo. Lasi hadak recho abangke palace mate recho ahem chikimji pulo. Lapen ke bangso a sadhu abang pulo chikim tame, sitame nang palace mate la nanghem abang, la nehem along aharchi nangroredet nangji pulo. Amatsi halabangso a recho abangke kroilo, lapen ke ahem sitame kimlo, lapen ke aharchi abangke labangso a sadhu ahem abangke rorelo. Sitame aphi aphi abang akaprek a recho aphi nangmanlo, alangli bangso a palace mate bangso a recho ahem abangke alangli la-an sose si pangtuidetlo. Bangso a palace abangke pangtui-o ajoine mate bangso a recho ahem abangke pangtuichet ajoine aharchi abangke sadhu ahem abang rokoklo. Amatsi bangso sadhu abang aning thihaklo pulo. Bangso sadhu aning thihaklo amatsi alangli isi curse mate ahirjuno pidetlo. Athe kedamtang a recho aphan alangli thanlo, jongsi nang palace nehem jongsi aharchi nangrolo pulo tangte bangso a kingdom mate bangso alongri, bangso a city ke virkok pu thanlo. Sitame aphi a recho abangke kroikredet ajoine alangli curse mate alangli ahirjuno pidetlo. Amatsi pijo pijo pen hadak prekjam prekjam akeso monit atum longlo, virpon chetchetlo, kesodet kalilo, hadak ron mai sitame nangdolo, kithi kejang dolo, kaphere meme ason sitame dobomlo, amat kejutsi abangke ingsamri, ingsamdem, ingsamklaklo. Halahai kadokave abangke ilitum tomo si chethanponlo. Halabangso atomo lake ko-an tong ahok ne ilitum puthekthe. Lapen ke ahok tahaiji mate ahok hedet tahaiji. Sitame hadak kedam longtang atum kopisi alanglitum pen kaningjelo, hadak a visitors atum. Non pusitame monit atum hadak dambomlang, anerlo along alanglitum damdam. Lachot ta kalilang, tebok terai rong do, la villagers mate la rong aso atum alanglitum kaningje kopipilo. Alanglitum pen kaningje ke lasonlo, alanglitum komane kangnek ase sitame arjulonglong pu, lapen ke komane chiruret ase sitame arjuponlonglong pu. Lapen ke alanglitum hadak damlo pulo tangte komane alangtum aphi phi dunkri asonsi alanglitum chechinini pu. Lapen ke alangtum menmen therikjok, menmen akaphere ason sitame vangjui titi pu. Lapen ke la kephang ok ahut sitame konane pen tomon kangsam sitame japvir ason sitame dodo pu. Lapen ke adhek atum kaningje dodo, alanglitum a phone sitame akam pipedet titi pu ahut pen. La camera sitame ahut pen kam pipedetpo. Lapen ke ahut pen ke menmen battery sitame avedet titi pu alanglitum a phone along. Lapen ke alanglitum hadak kopine aharchi ason sitame theklonglong. Lapen ke hadak akelok ason arjan ason sitame alangtum theklongrim titi pu. La monit atum a-figure asonsi thekpon longlong pu. La chot ta kalilang, alanglitum hadak kedam atum amen sitame hangser titi pusi puponlo. Nanglitum kopilo kemathaji? Lahai kadokave monit atum kedam pen hadak experience kelongdam lahai kadokave alam ahok lo ma? Ilitum puke puthekthedetlo, athe monit atum a-brain kematha apot lo ne, mate ahok hak lo ne, hala abang pudam un-edetlo. Athe ilitum sitame chethan than do. Ilitum jongsi phere tap onglo pulo tangte ilitum theklong tap reret pu, halabangso alam sitame do. Laso apotsi hadak kedam ahut jongsi ilitum jongsi kaphere so dokoklo pulo tangte, ilitum a-mind, ilitum a-brain along apotsi ilitum lahai theklong tap ret, ilitum lahai feeling ahormu ilitum do tap ret ta thek. Lasi ilitum la-an abang ilitum jongdam thekthedetlo, ahok lo do pu abangke, sitame monit atum kaningje alam ke lahai henlo. Non abang ilitum scientist atum kopilo keningje, halabangso alam ilitum chethan nang. Scientist atum abang ningjeponlo lake haunted place kali. Hadak kaphere meme ason hi-i, mate karjong langno kedo adim kali. Hala ke isi hem ban chotlo, aphrang ke city lo, halabangso city along ke monit atum dodedetlo, amatsi ru laplo, hingno laplo. Hi ke ave mate kaphere meme ason ke ave pulo. Lapen ke alanglitum ahin pen ningjeponlo, monit atum jongsi halabangso adim damlo pulo tangte isi kaphere aning along kaphere so kedo pensi kedam apotsi, imagination alanglitum ketheklong tap kematha tap ajoine si alanglitum theklong tap theklong phrulo pulo. Alanglitum pen ningjeponlo, jongsi ilitum hadak hi-i do pu jongsi ilitum jongsi kroidetlo pulo tangte mate kekroi atumlo pulo tangte, halabangso adim damlo pulo tangte, kaphere ajoine phere meme ase sitame arjupon longpo, phere meme ason sitame thekpon longpo, hi-i nangnak nangnung ason sitame thekpon longpo, lasonsi ningjeponlo scientist atum abang. Alanglitum pulo lake English pen psychological fear pusi puponlo. Psychological fear. Lasi lahai kadokave ke lake isi psychological fear, mate psychology mate la ilitum akematha along kaphere dokok pusi lasonlo pulo. Alanglitum ahin pen ningjeponlo, tomon ajoine, mate tomon kejap ajoine sitame prekjam prekjam ase dokok ta thek. Lapen ke hem banlo pulo tangte, mate la kehingno dak hemlo pulo tangte prekjam prekjam ase doji. Lapen hadak marat mareng atum pen sitame hadak kiklim mate kedam mate kangjar lahai ajoine sitame prekjam prekjam ase dokok ta thek pulo. Amatsi alanglitum pen pulo hadak ke hi-i do pu a-proof abang ke ave pusi ningjeponlo. Sitame ilitum chini nangji belief mate kekroidam. Halai scientist atum alam ke kadokave kekroi laple. Scientist atum abang ke karjong ave pu ningjedet thailo, hi ave pu ningjedet thailo. Sitame monit atum a-belief, monit atum akekroidam abang ke hi do pusi kroilo. Lasi halaso adim sitame hi do pusi kroidamlo penang an atum abang ke. Sitame isi a-question dothulang ante sorkar atum kopi apotsi hadak rat atum aphan ajolo pulo tangte padam longledetlo, mate arni kangsamlo pulo tangte kopi apotsi padam longledetlo. Sorkar atum kaningjepon abang ke hadak ke hi-i sodak apotsi rat atum dam longle pule kaningje kali. Alanglitum pulo hadak kedam ke lake isi risk do pulo. Hathe hadak ke building sitame kevak saidelo, nane kedam pen nane chingkoidup nane chingthurup dokok ta thek. Lapen ke hadak maret mareng api sitame hadak kaphere meme ason dokok ta thek. Lapen ke ajolo pulo tangte hadak ke ingting thirlo. Lights abang ke avelo. Laso apotsi sorkar atum pen abang ke hadak ke damri mate dam longle pusi puponlo. Sitame monit atum akekroidam abang ke hala kali. Monit atum kekroidam abang ke hala karjong nangdo aphan kaphere. Puthot ilitum real stories mate ahokpet keplang atomo mate ahokpet keplang alam ilitum chethan nang. Hadak inut amonit dambomlo pulo. Halabangso amonit alomso apor ke ingbodetlo pu. Amatsi aphi alom ansi alangliphan longlo. Lapen halabangso kelong ahut abang ke halabangso amonit abang ke kaphere klemherlo pulo. Lapen alangli chethanlo komane alangliphan aphang otdong pu. Sitame alangli chelanglo, madu sitame alangliphan aphang otnang avedet. Amatsi alangli kephere kethirik pensi dolo. Lake isi real alamlo labang ke, mate keplangtang alamlo. Lapen ke inut a-photographer, inut la camera ke-click abang. Alangli sitame hadak camera alangli click bomlo, photo sitame alangli nep bomlo. Menman alangli camera abang ke hingno dak. Uthai no daklo, alangli click no daklo, nep no daklo. Alangli hadak pen nangchonplot pen aphi abang ke puthot bangso a-camera abang ke puthot methudetlo. Lapen isi atomo abang ke lasonlo, inut hadak tebok terai arong asor. alangli abang pulo, hadak la temple along mondir along bell kethengtheng ase alangli ajolo pute arjupon long pulo. Lapen ke hadak ke temple hai ke ave pusi puponlo alangli bangso ase karjulong ahut abangke. History along mate la phurkimo along kopilo, halabangso alam aputhak ketok abangke, halabangso a-city ke lake inut arecho si kimrang ponlo mate city kalilo, city det kalilo, halabangso a-palace recho ahem lake kimpon abang lake Raja Bhagwan Das pu arecho si kimponlo. Lake Jaipur along mate Amber pusi pulo, halaso akai ahut abangke, halaso arecho si bangso a-palace kekimlo. Lapen ke alangli kekim lake alangli asopo aphansi kimpilo pulo. Alangli asopo amen lake Madho Singh pu henlo. Kopi apotsi kekimlo pulo tangte hadak ke lake isi recho atum kedo adim lo. Lapen ke alanglitum hadak isi defense fort pusi pulo, English pen ke hadak alanglitum hadak sipahi lahai sitame dopikpo isi protection kepiji aphan lo. Lapen ke hadak isi a-city, isi a-market sitame mepik, lapen ke monit sitame dopikpo athe. Nanglitum sitame non ta lahai kahangtang jongsi, ahem jongsi nanglitum langdamlo pulo tangte thekdam longji, isi market place sitame do, sitame ru laplo nanglitum thekpon longji. Sitame aphi abangke ron pen ajoine, lapen ke hadak political a-problem pen ajoine, lapen ke dothulang hadak lang sitame isi kelong kesung pen ajoine isi pijo pijo pen monit atum hadak pen dambom dambom amatsi monit atum abangke inut nat hadak dobang avedetlo. Nanglitum halabangso adim dam ingtung ma, mate nanglitum damhai ma? Lapen ilitum dam nangji ma? Neli jongjong matha ke dam sitame chok sitame halabangso a-rules kopima ketok halaso atengsi ilitum sitame dam nangpo. Anerlosi ilitum dam longchotji pulo tangte anerlosi dam chot nangpo. Lapen ke arni chilutle aphrangsi ilitum sitame vangjui nangpo. Lapen ke halabangso adim lake isi historical place mate isi monuments pusi puponlo English pen ke. Ha hemban saide pina pusi ilitum respect sitame ilitum kipi kenangsot. Lapen ke ilitum ingthin chepathe ong sitame hingno. Ilitum hadak aphan sitame do, ai ne pherere. Lason abang ilitum matha thedet nangpo. Ilitum ai pherere neke pusi ilitum ison lo chepatar idet, chepatar irong. Lason abang ilitum klem nangne. Athe ilitum chinidam un-e. Hadak karjong langno, kedo lone, kave lone. Thangnat sitame pudam un-e. Lapen ke hadak non abangke hemban pinak apot hadak ke do sitame dokok ta thek, mate avedet ta thek. Pulote bangso video along ilitum chethan nang chonang, ning thelo nanglitum bangso video kelang pen ning samlo pusi. Lapen ke lason thakthak atum nanglitum jongsi ning hang pulo tangte neli prekjam prekjam atum mate prekjam prekjam alam nanglitum athengno vanbompo. Itum news alam sitame ahut pen ahut chethanpon nang, bonsitame lahai a-knowledge sitame itum lahin lahin chethanpon bomang. Dome thangme kardom.